Ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 3 e vahe, te u kamata lau atu ia mei hono ʻuluaki ki hono 17 e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia, naʻe haʻu ʻa Sione ko e Papitaiso ʻo malanga ʻi he toafa ʻo Siutea, ʻo pehē, Mou fakatomala he ʻoku ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. He ko eni ia naʻe lea ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, ʻo pehē, Ko e leʻo ʻo e tokotaha ʻoku kalanga ʻi he toafa, Mou teuteu ʻa e hala ʻo e ʻEiki, fakatonutonu hono ngaahi ʻaluʻanga. Pea naʻe kofu ʻa e Sione ko ia ʻaki ʻa e fulufuluʻi kāmeli, mo e noʻo kiliʻi manu ʻi hono noʻotanga vala. Pea ko ʻene meʻakai ko e heʻe, mo e meʻa huʻamelie ʻo e vao. Pea naʻe toki ʻalu kiate ia ʻa Selusalema mo Siutea kotoa pē, mo e potu fonua kotoa pē naʻe tuʻu ofi ki Sioatani, ke papitaiso ʻiate ia ʻi Sioatani, ʻo vete ʻenau ngaahi angahala. Ka ʻi heʻene mamata kuo haʻu ʻa e tokolahi ʻo e Fālesi mo e Sātusi ki heʻene papitaiso, naʻe pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻA e fānau ʻa e ngata fekai, ko hai naʻa ne valoki ʻa kimoutolu ke puna mei he houhau ʻe haʻu? Ko ia mou fakahā ʻa e ngaahi fua ʻoku ngali mo e fakatomala. Pea ʻoua te mou pehē ʻi homou loto, Ko ʻemau tamai ʻa ʻĒpalahame. He ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku faʻa fai ʻe he ʻOtua ke fakatupu ʻi he ngaahi maka ni ʻa e fānau kia ʻĒpalahame. Pea ko eni, kuo tuku ʻa e toki ki he tefito ʻo e ngaahi ʻakau. Ko ia, ko e ʻakau kotoa pē ʻoku ʻikai tupu ai ʻa e fua lelei, ʻe tā hifo ia, pea laku ki he afi. Ko e moʻoni ʻoku ou papitaiso ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e vai ki he fakatomala, ka ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻoku lahi ia ʻiate au. ʻOku ʻikai taau mo au ke u toʻo hono topuvaʻe. Pea ʻe papitaiso ʻe ia ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. ʻOku ʻi hono nima ʻa hono ī, pea te ne fakamaʻa ʻaupito hono hahaʻanga, ʻo tānaki ʻa hono uite ki he feleoko, kae tutu ʻe ia ʻa e kafukafu ʻaki ʻa e afi taʻemate. Pea toki haʻu ʻa Sīsū mei Kāleli ki Sioatani kia Sione, ke papitaiso ʻiate ia. Ka naʻe taʻofi ia ʻe Sione ʻo pehē, ʻOku ngali mo au ke u papitaiso ʻiate koe, pe ʻoku ke haʻu kiate au? Pea lea ʻa Sīsū kiate ia ʻo pehē ange, Tuku ke fai eni, he ʻoku taau mo kitautolu ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Pea ne toki tuku ke fai ia. Pea kuo papitaiso ʻa Sīsū, naʻe ʻalu hake leva ia mei he vai, pea vakai, kuo mavaeua ʻa e langi kiate ia. Pea mamata ia ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku maliu hifo ʻo hangē ko e lupe, ʻo tuʻu mai kiate ia. Pea ʻiloange, ko e leʻo mei he langi, naʻe pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai.